uxolo phakathi. Ayibamba umthetho. Amen. Sonabisi. Nalo ukhala yona imthundise mthunzi. Mandifundele kakhulu ke mntana Nkohla sawubulelwe. Sikhona isicelo bethu. Ifamily icelile na njengoba sibona basilapha ndikeze ndawo ezininzi kukho imvula ezangapha. Amen. Kukho imvula iyeza wecala. Andifuni ke kwenzeke laa nto yayenzeke ngelaa xesha sasingapha ya. Amen. Ngoku sizawungena ke sidlulise nje umyalezo. Asizuyigwaqwa. Ningathi kange kushunyayele kwesa singcwabo sikasithando. Ngongathi bengafunwa inkonzo yakhe. Amen. Sijonga imeko. Lokho ixesha ngokulihambile abantu ke basuka kwindawo ngendawo. Amen. Ingaske ke ngoba ahambe belifumene ithuba. Ngiyalithembisa ke kodwa ke inkonzo uthi lawulwa yintoni engumoya. Nawubamba ngebheshu ke bangaba. Yeah. Inkosi oqhubekile. Uzawufunda ke lo mfana osecala kwami. Umongameli. Mike. Ndimnika iBhayibhile ezimbini apha. Uthi hayi asasebenzisi phethe ifoni. Amen. Masifumane ke isifundo sethu kwincwadi yomprofeti uIsaya isahluko sesithandathu ivesi yokuqala. Umbono ngomprofeti. Ngomnyaka wokufa kokumkani uUziya ndayibona inkosi ihleli etronini ende enyukileyo. Amasondo engubo zayo ezirholayo azalisa itempile. Kumi iserafini ngaphezu kwayo. Ileyo inamaphiko amathandathu. Ngamabini ifihle ubuso bayo. Ngamabini ifihle inyawo zayo. Ngamabini iphaphazela. Ileyo idanduluka kuleyo isithi uyingcwele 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 Yehova wemikhosi. Buzalise ihlabathi lonke ubuqaqawuli bakho. Yadidizela imigubasi eminyango ilizwi lodandulukayo. Yaye indlu izele ngumsi. Ndathi athi ke mna ngokuba nditheshwa ngokuba ndiyindoda emlomo uyinqambi. Ndihleli ngaphakathi kwabantu amilomo iyinqambi. Ngokuba amehlo am abone ukumkani uYehova wemikhosi. Yaphaphazela yeza kum enye iserafini iphethe ilahle elivuthayo elithabathe ngesithabatho esibingelelweni. Yalifikisa emlonyeni wami. Yathi yabona eli ilahle lifikile nje emlonyeni wakho. Bususiwe ubugwenxa bakho nesono sakho sicanyagusele. Inkosi mayisikela lokufunda kwenzela ngokuzibeka naphakade. Amen. Mandibulele kakhulu apha kuMike ngokusifundela lencwadi. Bawuse yani ndizayenza laa nto. Ndizayenza laa nto. Ndiyakuthembisa. Ngoku ndifumana ke elithuba sendisazisiwe ke apha eBhofolo apha eEliot. Ndifanele ubhuda ngeBhofolo kusekhaya apha. Mayilongeke inkosi. Ngoku nali ke ilizwi
Ndiyazi into okokuba abantu balesile ngoku. Kuzaliseka ilizwi lomprofeti uJeremiah phaya ku-31 kuya kevesini. Kuthiwa umyalelo kaThixo sowufakwe ezinhliziyweni zabantu. Wabhalwa emaqoqweni enhliziyo zabo. Ngoba abantu bayamazi uThixo. Akusekho umuntu onelungelo lokufundisa omnye. Mayibonge inkosi. Yiyo lento uThixo uthi John 14 athi umuntu inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Seyibambile ngoba bayayazi iBhayibhile abantu. Kuzaliseka ke lo mbhalo kaJeremiah. Ngoku andifuni ukuhamba kakhulu. Ndilapha kulomzi koNtshilibe njengoba ndivile. Nefamily zonke ke namabhele ayachaphazeleka. Nami ke ndime ngokwefamily ngoba usithandwa lo ngumhamente wami. Mayibonge inkosi. Usithandwa singathatha kude kushona ilanga mama uJavani njengoba sewuthethile. Siphuma singena nalezwakazi. Kubuhlungu ke bhanqo. Ilungu elinye lakulahleka amina kwaphuka emzimbeni. Umzimba uqaqamba wonke. Usithandwa indawo ebeyidlala ngoku andazi uba ngubani umuntu bamncomile abantu ngendlela ebesonwabisa ngayo. Mayibonge inkosi. Ngoku sizawushota nasebandleni asiphelelanga ngoba akekho ubani, akekho usithanda. Mayibonge inkosi. Ngoku ndidlulisa ke mzi wamamadolo nefamily yonke lo myalezo. Ilizwi lona selifundiwe. Mayibonge inkosi. Selifundiwe ilizwi. Bekufanele ukuba silapha mama ukwayimani kwamhla umphanga uqalile ukuwa ngoba zifikile ezindaba. Kwazalise kwamazwi athethwa nguAbhakuki athi ndithe ndakusiva esisithonga kwaququzela amathumbu bazalwane. Xa bekuthonywa ingubo yakhe mama uNtula noma uNovasi nabazalwane bonke besikhona ngomoya. Mayibonge inkosi. Ndifuna ke ngokuthi mawethu masilaleni, andizuthi lalani nina ngenxeba, nami ndichaphazeleka phaya. Apha ngoku bawumadolo inintsi into bendinokuyithetha kuba uThixo wandenzela inceba ngokuthi ndihlangane kunye nawe. Mayibonge inkosi. Sasingazani nalapho bawuntseki asazani, kodwa ngenxa yomsebenzi siyazana ntakalolo. Mayibonge inkosi. Zininzi izinto esowudlule kuzo Ntshilibe. Uhanjelwe andivisi manxeba. Kuhambe intombi yakho kuqala
Mayibonge inkosi. Yayilapha inkosikazi. Saphuma singena ukusuka ku-2019. Ngexesha ubhubhane wecorona usifuthamise. Bahambile odadewenu abangaphambili. Ndandilapha. Mayibonge inkosi. Awukwazanga nokuyofika kwabanye ngenxa yoba nawe kwakunyanzelekile okokuba mawuhlale kwindawo eyodwa ngenxa yesi sifo siyi-COVID-19. Ubungaphunyulanga nje kuphela kwezo zinto, uthe wambisana nomnxeba usuka kwiphondo lase-Free State. Yabe ndingaphaya eNorth West, wabe usithi ulapha kugqirha ngengxaki yamehlo. Ndafika ndabona umbono obuhlungu kakhulu, ungaboni tu emehlweni. Andifika izolo apha, zininzi izinto ebengawuke ndithethe ngazo. Mayibonge inkosi. Ndafika uphuthaphutha ngoba kweza zibhedlele zizibhedlele noko ezingathi noko senditsho uba ngokwemali inkosi oxolo mayisikelele. Engaboni utata ekhangela, kanti ixelele engaboni tu ngamehlo. Yona nto ndithi ndiyamulela uThixo ngokundidibanisa nenkokeli enjengawe. Inkosi oxolo mayisikelele. Hayi, yomelela mdumane. Ndiyatsho namhlanje. Yomelela. Izolo ibimivuyo apha edolophini kuzokwenziwa wena ugqirha. Mayibonge inkosi. Nabanye ogxabama ayikandithunyanga kuloo nto, kodwa ndithi mandingcine udlule ezintweni ezenziwa nani ke family yasekhaya. Umntanjena uzifundela yona nina phaya kulaa ncwadi kaTimoti ngesahluko sesibini uqale evesini, kodwa ndiyithanda kakhulu phaya kulaa vesi yesithathu. Ke wena mntwana wam, yomelela unyamezele ububi njengomphumi mkhosi, ngoba kukho umphumi mkhosi apha ephuma umkhosi asuka sibhijele ngemicimbi yobubomi. Mayibonge inkosi. Xa iqala la vesi phaya uthi ke wena mntwana wam, yomelela elubabalweni olukuKristu uYesu. Uthi nezinto ozivileyo ngayo Pawulos ngamangqina amaninzi ezo uzibeke phambi kwabantu abathembekileyo ukuze bafundise abanye ngazo. Azihambe zibekwe mntalolo iindaba ezingcwele zikaThixo. Yona nto incwadi yeBhayibhile ithi ningakunika izinja okungcwele, ningaziphosi iipelile zenu phambi kwehagu, zijinye ihagu zinikwele. Kungabe buhlungu ezi zinto sizivayo kwenye indawo. Kuke kwathiwa inkonzo yaseBethesayida kwezi ndawo kuselwayo kuzo kukho itafile ekuthiwa le yeyaseBethesayida. Ndithetha inyaniso ndikuKristu bazalwane. Ndiyabulela Dumane, ndidibana nawe ekuseni. Ndikuvile uxoxa mkhosi. UThixo ufuna abantu abanjani. Mayibonge inkosi. Ungazoyika ezahlamvu ezitsolo. Usaxolo mayisikelele. Ungazoyika ezahlamvu ezitsolo. Mandikhawulezise ngoku sizokwazi uhamba ke ngoba sizwana. Uthi Isaya ngomnyaka wokufa kokumkani
uZiya uthi ndayibona inkosi uyachaza amasondo engozo ba uthi yayihleli etronini ende ephakamileyo bazalwane ingubo zayo eziholayo uthi zazalisa itempile abunjonga lo mono uIsaya ubona kukhona enye sarafi zilaphi sarafi zinganda ngoba inkosi madoda ihleli etronini yayileyo iphanduluka kuleya isithi uyingcwele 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 uYehova uThixo wemikhosi ngoba amehlo ami uthi uIsaya ambonile ukumkani asibake ngokwena usombonilena ukumkani mayibonge inkosi yayazi basenibhorekile too much amen ithi loo nto mandibeke umboko ndike ndihambe ndijikeleze nakwecala inkosi axolo nesikelele ndijikeleze kweli cala mayibonge inkosi kuba kaloku bazalwana kufuneka ngasifane ngexesha lakudala kwakubethwa ezangcingo kwakuthiwa ziitelefoni ubone ke ngoku kwezi izitimela bezihamba apha ekhona ibikhona ezana sika ezantambo zikaTelkom ufika inkonjane zihleli phaya zincokola kodwa ingxaka ziluva udaba oluhamba phaka phansi bakhona abashumayeli abanjalo ngexesha phethe iBhayibhile kanti akayiva into ethethwa iBhayibhile yasabula ngo mayibonge inkosi bahleli phezu kwayo uthi zonqanda ithenye indoda yabona elini ibandla lelami ungathethi ngodwa into saxolo besikele uzozama ukukhomba ngasemnyango kodwa uIsaya uthi ngemnyaka wakufa kokumkani uZiya ayiboni inkosi into enziwe nguZiya ngokufuthana ndizone aphekho kwakutyula iBhayibhile thina ke uphunyana ba usafuna intwana wasokuthitha amanzi asinaye nalomkhulubi ewe hayi asinaye nangu umntana ncambatha hayi andithethi nje zinsizwe endihamba nazo asinaye nalomkhulu ubi kodwa uYesu uthi ngeqokelela abadisipile bakhe ebanika ithemba esithi ndiyemka ndiyokunilungiselela indawo kodwa ndizakuya ndinithabathele kum ngabanye uthi ke ngoku uYesu athi nisino abazalwane ndinishiya nomoya oyingcwele amen mayibonge inkosi ngenxa ke babendithembisile bazalwane benza ke ndinabe ngoku iyokwenza lento ndibuye ndingena apha esixekweni ewe nami ndiyathanda ningene kweza sixeko endisuka kuyo siluvakalise udaba kathini ngoba basekhona okuZiya ezinkonzweni zethu ndisho phabhedesayide ndisho nakwenye inkonzo ndisho nakuleya bakhona okumkani uZiya nako uZiya ecala kwami mayibonge inkosi besake silukhangela oludaba uIsaya uluthetha njani mayibonge inkosi uIsaya ubekhona ngexesha lokulawula kukakumkani uZiya izinto ezininzi zika uZiya wazibhala njengombhalo ophuma izandla uIsaya ezinye izinto ezika uZiya uIsaya uthi akazange azibhala kodwa ngomnyaka wokufa kwakhe wayibona inkosi
inkosi uxolo mayisikele bazalwane bami abathandeka ingaki ke yile lo mfana ubelitengana ukungena elawulweni likayise uAmatsi ebeneshumi elinesithandathu kuphela ezelwe futhi wancedakala ngoba bebekhona ababingeleli abangoZakariya wahlapho wafunda encedwa nguThixo kodwa ukukhathisha nje istory sami yasuka inhliziyo kaUziya yaphakama bakhona uZiya umoya bangoku uphakamile mayibonga inkosi usafota mntana kwahle haleluya hayike kulungile inkosi uxolo mayisikele ngoba bazalwane bethu ngizama ukuthi uZiya uthi Isaya ngomnyaka wokufa okumkani uZiya ayibona inkosi yaphakama inhliziyo kaUziya awukhangele nje ibizwa nguZiya wasuka ngenye imini waqonda etempileni wakwenza umsebenzi abengafanelanga ukuwenza wasuka wangena wafika wafuna isithixo kodwa uZiya hayi ngowakho lo msebenzi kuthiwa bakhona abashumeli abanganqandwayo abanye besebenza izinto ezizama inkonzo mayengathi yaphucuka make haleluya amen amen ndimlandele phaya bayakuthanda andazi ke phaya sentoni sentoni ndankonzo yethu ngibona isikipha esiya inkosi uxolo mayisikele Saint Philip la Saint Philip ndizawufika ndiyakuthembisa ndizawufika phaya xa kusame mna bayafika bathi cwaka khangela bahleli phansi inkosi uxolo mayisikele iyawundenza le nto ngoku ndineyisi ngifuna ngizocela besikele bantakwethu ngoku uZiya uyoncedwa engena esibingelelweni wafika wavula apho kuhlala khona itsheya kaThixo ngoba unegunya loba ngukumka wasuka ke ngoku uZiya besamncandile akayimamela yonke lonto kodwa xa ndiyikhawula ke ngoku lento ngoba abantu baxhalabile nimkile ixesha bantakwethu nanga amadoda angoZakariya eyibona le ntlekele isenziwa uZiya engena phaya efike thatha isitya sokuqhumisela ume ngasesiqhumiselweni asesibingelelweni Nkosi yami yeza naye ephethe lamadoda ababingeleli baqokelelene kwasigqiza lababingeleli baphuma apha ngonyana baka-Aroni abantu abenza lo msebenzi hayi wena wajala uZiya wajala abazalwane wathi sabajalela wasuka uThixo wabagalela ngeqhele yabona ukuba unasimilo nasecaweni usulumkele baninzi abantu abalamayo abanye mangongozela amanye wabayagimelo mayibonga inkosi ngenxa yongaziqondi indawo eziningi ofanele apha sisilile bazalwane inkosi uxolo mayisikelele uThixo anesikelele anenze kakuhle ngalamazwi ngoku nangona phakathi bendizawuhamba kakhulu kwabandihlupayo andikhathali ngoba ndinevesi athi uDavide Yehova yilwa nabalwa nami bambana nababambana nami ndiyakwazi ke ukuthi ichumdumane wofundise kanjalo ndiyakwazi ukuthi ichuwe emzalwane nawe ichuwe apha ngoba lokho sithongana ebusweni ngokwamanani inkosi eqolo nesikelele siyagoduka
ikhona into sihamba ngomdumane ikhona into nisayixoxa ngosihamba ewe into ezakwenzeka ke ngoku sizawunika ke otata bekhaya bathethe sihambe sibheke endaweni siyokumbeka amen kukhona ngoku sanulwa nina lobabili Uthala ngengxabano yabaqalile mayibonke inkosi ndiyananda phaya ke incwadi kaYobhi ndiyabona ngo-21 verse ngo-22 losiwa emangcwabeni nabemi ya naye mabithethwe ke mdumane manizani sondelani mawethu sizokwazi uhamba amen. Ayana babonela abantwana abakhutshana sizobeka iqanda onwabe uzikabunoba uzikabuqelele phana phaya abulela ngenkosi umsebenzi egameni loyise lomnyana lomwethu asiza kuphuma umuntu wakho uzileyo isithenileke asizawungena sasihlala nathi yonke nemini ngoku usenzela nceba sizawuhamba siyokumbeka kwikhaya lakhe lokugqibela sikhulelwa nguwe emthethelo leyo amen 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 masicela abantu abanamandla abafana bakhoyo bangasemva banyekele ngasentla sincedise apha ngaphambili. Kenapa?